Yo maté a mi hermano gemelo en el vientre de mi madre. O al menos eso es lo que siempre me susurró el silencio de mi familia. El día que mi nombre parpadeó en neón rojo sobre la Puerta del Sol. No fue para celebrar mi vida, sino para escupir mi secreto al mundo entero. ¿Y Francisco? El único que me vio de verdad. Me miró con ojos que decían, ahora sí. David. Ahora pagamos los dos. Me llamo David. Y en Pontevedra, donde el Miño serpentea como una herida abierta bajo el puente viejo. Ser el trillizo olvidado no era solo un apodo cruel de infancia. Era mi piel. Mi sombra. El peso que arrastraba desde que nacimos los tres, yo. Javier y Miguel. Idénticos como gotas de lluvia en el cristal de una ventana empañada por el Atlántico. Pero Javier y Miguel fueron los elegidos desde el primer llanto. Los fuertes. Los llamó mi padre. Un pescador curtido por las tormentas de la ría. Con manos que olían a sal y a red rota. Yo era el tercero. El que salió último. El que no gritó lo suficiente. ¿El débil? Murmuró mi madre una vez. En una noche de fiebre. Antes de que el cura del pueblo la callara con un rosario. Crecí en una casa de piedra en el casco viejo, donde las paredes rezumaban humedad y los secretos se filtraban como el humo de la chimenea. Mi padre. Francisco, no. Espera. Mi padre se llamaba Manuel. Pero en mi cabeza siempre lo confundo con él. Con el otro Francisco. El que llegó después y lo eclipsó todo. Manuel era un hombre de pocas palabras. De esas que cortan como el anzuelo en la carne. Trabajaba en la lonja, descargando merluza y besugo hasta que sus hombros se hundían como el casco de un barco harto. Mi madre, Rosa, tejía redes en la cocina. Sus dedos ágiles pero sus ojos siempre fijos en el horizonte. Como si esperara que el mar se la tragara de una vez. Javier y Miguel eran sus príncipes, Javier. ¿El listo? Que estudiaba en Vigo y soñaba con ser ingeniero naval, Miguel. El guapo. Que jugaba al rugby en el club local y ligaba con todas las chicas del instituto. Yo. Yo era el que barría el taller de mi tío. El que cargaba sacos de patatas en el mercado de Apedreira. El que nadie invitaba a las fiestas del puerto porque parezco uno de ellos. Pero no lo soy. La falta de ellos no era solo ausencia, era un vacío que me roía las entrañas como el hambre después de un día sin pan. En casa. Las cenas eran rituales de invisibilidad, mi madre servía el caldo de rape primero a Javier, que contaba sus anécdotas de la universidad con esa risa que llenaba la habitación, luego a Miguel, que presumía de sus conquistas con un guiño que hacía sonrojar a Rosa. Yo comía lo que quedaba, raspando el fondo de la olla con una cuchara que tintineaba demasiado alto en el silencio. ¿Y tú? ¿Debbie? ¿Qué has hecho hoy? Preguntaba mi padre alguna vez. Pero su voz era un trámite. Como firmar un recibo. Nada. Padre. Lo de siempre. Y él asentía, volviendo a su periódico. La Voz de Galicia. Donde las noticias del mundo parecían más reales que yo. Pero el verdadero Francisco entró en mi vida como una ola traicionera en la playa de Samil. Lo conocí a los 17. En el bar O Bello Porto. Un tugurio escondido en las callejuelas de Pontevedra donde los marineros viejos contaban mentiras con olor a vino tinto. Él era el camarero nuevo. Llegado de Ourense con una mochila raída y una sonrisa que cortaba el aliento. Alto. Con el pelo negro revuelto como las olas en tormenta. Y ojos verdes que parecían guardar el secreto de los pinos gallegos. Soy Francisco.
Se presentó, limpiando el mostrador con un trapo que olía a limón y a humo. Pero llámame Paco. Suena menos a cura de aldea. Yo estaba allí huyendo de otra pelea con Miguel, que me había acusado de robarle una camiseta. En realidad, era mía. Pero ¿quién iba a creer al trillizo? Pedí una caña. Y él la sirvió despacio, mirándome como si me viera por primera vez. Desde esa noche, Paco se convirtió en mi refugio. Venía a buscarme después de su turno. Y nos íbamos a caminar por el río, donde las luces de los faroles se reflejaban en el agua como promesas rotas. Hablábamos de todo, de cómo él había huido de una familia que lo quería pastor en vez de hombre de bar, de cómo yo soñaba con pintar. Con capturar en lienzos el gris del mar y el rojo de la sangre que no había derramado pero sentía bullir en mis venas. Eres como yo, Debbie, me dijo una noche, cuando el viento traía el salitre desde la ría. Invisible para ellos, pero jodidamente real para mí. Y entonces me besó, bajo el puente romano, con una urgencia que me dejó sin aliento. Fue mi primer beso de verdad. No esos roces torpes con chicas del pueblo que fingía para que Javier no se riera. Sus labios sabían a cerveza y a libertad. Y en ese momento, supe que era gay. No lo pensé, lo sentí. Como un puñetazo en el pecho. Pero el amor en Pontevedra no es un cuento de hadas, es un secreto que se pudre en el armario como cebollas en el sótano. Paco y yo nos veíamos a escondidas, en su piso diminuto sobre la panadería de la calle Michelena, donde el olor a pan recién horneado se mezclaba con el sudor de nuestros cuerpos, o en los bosques de la Sierra de Galiñeiro, donde los eucaliptos susurraban nuestros nombres como testigos mudos. Él me enseñó a tocarlo, a explorar mi cuerpo como si fuera un mapa nuevo. Y yo le conté mis miedos, el trillizo que nadie recordaba en las fotos familiares. El que mi madre olvidaba al comprar leche, 2 cartones para los chicos. Decía. Y yo era el tercero invisible. Tu familia es una mierda, Debbie, me decía Paco, mientras fumábamos un cigarro en la cama, sus dedos trazando círculos en mi espalda. Pero yo te veo. Te veo entero. Sin embargo, la daga que se clavaba más hondo no era la indiferencia de mi casa, sino las grietas que empezaban a abrirse en Paco. Él tenía sus propios demonios, un ex en Santiago que lo llamaba a medianoche, borracho y suplicante, deudas del bar que lo obligaban a turnos dobles, volviéndolo irritable, distante. No es nada, amor, me decía cuando lo confrontaba. Pero sus ojos evitaban los míos. Y yo sentía el pinchazo de la duda, como una espina en el dedo al pelar patatas. Empecé a notarlo en las pequeñas cosas, como se demoraba en el baño después de nuestras noches. Como si se lavara para borrar mi olor, como reía demasiado fuerte cuando entraba un grupo de tíos del rugby. Como si quisiera probar que era uno de ellos. Es por el curro, insistía. Pero yo sabía que no. Era el miedo. El mismo que me atenazaba a mí cuando mi padre me pillaba mirando demasiado tiempo a Paco en la lonja. Y entonces vino la presión familiar. Esa niebla espesa que ahoga sin que lo notes. Javier volvió de Vigo para las fiestas de la peregrina. Con su novia del brazo. Una rubia de ojos azules que parecía salida de un anuncio de sidra. Debbie, ¿sigues en ese taller de mierda? Me preguntó en la cena. Con esa condescendencia que fingía ser broma. Mi madre rió. Nerviosa. Y Miguel remató, déjalo. Hermano. Él es el artista de la familia. Pinta paredes.
No cuadros. El vino se me atragantó. Y salí al patio, donde el humo del asado se enredaba con mis lágrimas. Paco me mandó un mensaje: ven al bar. Te espero. Pero cuando llegué, lo vi riendo con un cliente. Un marinero fornido que le ponía la mano en el hombro demasiado cerca. Me quedé en la puerta, invisible otra vez. Y volví a casa caminando bajo la lluvia, sintiendo como el agua lavaba mi rabia pero no mi soledad. Las semanas siguientes fueron un goteo de humillaciones. En el mercado, los vecinos chismorreaban: el pequeño de los Pérez. Tan callado. Tan raro. No sale con ninguna. Mi tío, en el taller, me hacía trabajar hasta el anochecer. Para que te hagas hombre. Debí. Y Paco. Paco se alejaba. Nuestras noches se acortaban, sus besos más mecánicos. La gente habla. ¿Sabes? Me dijo una tarde en el bosque, mientras recogía piñas como excusa para no mirarme. ¿Qué gente? La del pueblo. Dicen cosas sobre nosotros. Su voz era un hilo. Y yo quise gritarle que el pueblo siempre dice cosas. Que por eso nos escondemos. Pero en vez de eso, lo abracé. Y él se tensó como un cable. Solo un tiempo. Debe. Hasta que pase. ¿Pasar qué? El pánico me subió por la garganta. Pero tragué saliva y asentí. Porque ¿qué más podía hacer el trillizo olvidado? La dicción se volvió rutina, yo lo esperaba fuera del bar, fumando en el callejón, mientras él servía copas con sonrisas falsas. Una noche, lo vi salir con ese marinero. El mismo de la mano pesada. Y algo se rompió dentro de mí. No con ruido, sino con un crujido sordo. Como una rama seca bajo el pie. No lo seguí, me fui a casa. Me metí en la cama de mi infancia, con las sábanas que aún olían a eucalipto. Y lloré hasta que el amanecer tiñó las persianas de gris. Al día siguiente, fingí normalidad, barrí el taller. Cargué sacos. Comí el pan con tomate que mi madre dejó en la mesa. Pero el vacío era un animal ahora, royéndome las costillas. Y entonces, el destino, ese cabrón caprichoso, decidió que mi invisibilidad había durado suficiente. Era un sábado de octubre. El aire cargado de olor a castañas asadas en la plaza de la Leña. Paco me había mandado un mensaje seco: hablamos luego. Fui al bar temprano, solo para verlo preparar las mesas. Su espalda ancha inclinada sobre las sillas. Paco. Empecé. Pero él se giró con una expresión que no reconocí, mezcla de culpa y algo peor. Algo afilado. Debbie. Siéntate. Hay algo que debes saber. Lo que siguió fue un torrente que me dejó helado. Paco había hablado. No conmigo, sino con Javier, mi hermano mayor. ¿El listo? Había ido al bar una semana antes. ¿Por casualidad? Y había visto cómo Paco me miraba cuando salí. Javier, con su olfato de ingeniero, había atado cabos, las ausencias, las excusas. Mis ojos hinchados por las mañanas. Me amenazó. Debbie. Confesó Paco, su voz temblando como una hoja en el viento gallego.
Dijo que si no cortaba contigo, contaría todo en el pueblo. ¿Qué arruinaría mi vida aquí? ¿Mi hermano? ¿El que ni siquiera recordaba mi cumpleaños? Sentí náuseas. Un vómito ácido subiendo por mi esófago. ¿Y tú? ¿Le creíste? Paco bajó la cabeza. Y eso fue peor que un grito. No es solo eso. Tengo miedo. Por ti. Por mí. Somos dos perdedores en este agujero. Salí del bar tambaleándome. El mundo borroso como después de una tormenta. Corrí a casa. Pero no entré, me quedé en el patio. Mirando la puerta trasera donde mi madre colgaba la ropa. Javier estaba allí. Fumando un puro. Con esa pose de hombre hecho. Hermano. Me dijo. Exhalando humo como un dragón. Ya lo sabes. Su voz era calmada. Lógica. Como si estuviéramos discutiendo el precio del pescado. ¿Por qué? Él se encogió de hombros. Por la familia. Debe. Eres un Pérez. No puede ser. ¿Eso? El pueblo nos miraría mal. ¿Y tú? ¿Qué futuro tienes siendo el maricón del trillizo? La palabra me golpeó como un puñetazo en el estómago, expulsando el aire de mis pulmones. No grité, no pude. Solo lo miré. Mi hermano idéntico. Y vi al monstruo que siempre había estado ahí. Bajo la máscara de superioridad. Esa noche. El secreto se filtró como aceite en el agua. Miguel lo supo por Javier. Mi madre por los chismes de la vecina, dicen que el chico anda con el camarero. Rosa. ¡Qué vergüenza! Mi padre no dijo nada, solo me miró durante la cena con ojos que eran pozos negros. ¿Y se levantó? Dejando el plato a medio comer. Me encerraron en mi habitación como a un perro rabioso. Con la llave girando en la cerradura como un veredicto final. Paco no vino, su silencio era un cuchillo que se hundía más hondo cada hora. Y yo. Acurrucado en la cama. Sentí el mundo cerrarse, el trillizo no solo olvidado, sino borrado. El llanto vino en oleadas. Salado como el mar. Hasta que solo quedó un zumbido en los oídos. Un vacío que me succionaba hacia adentro. Días se convirtieron en una niebla de aislamiento. Mi madre me traía la comida en una bandeja. Como a un enfermo. Sus ojos rojos pero su boca apretada en una línea de reproche. Piensa en nosotros. Debe. En tus hermanos. ¿Mis hermanos? Los que me habían vendido por un pedazo de reputación. Javier pasaba por la puerta. Susurrando excusas, es por tu bien. ¿Chico? Encuentra una chica. Olvídate de esa tontería. Miguel ni se acercaba, su risa resonaba desde el salón. Como un eco de mi infancia perdida. Y Paco. Un mensaje final, lo siento. No puedo. Cada palabra era una astilla bajo la uña. Un dolor que no sangraba pero infectaba todo. Toqué fondo en una noche de noviembre. Cuando la lluvia azotaba las tejas como dedos acusadores. Me escapé por la ventana. Bajando por la parra que trepaba la pared. Mis pies resbalando en el barro del patio. Corrí hacia el río. El Miño rugiendo en la oscuridad. Y me detuve en el puente. Mirando el agua negra que se arremolinaba abajo. Salta. Me dije.
Acaba con esto. Nadie te echará de menos. El viento me azotaba la cara, llevando ecos de risas del pueblo. De besos robados que ahora sabían a traición. Apoyé las manos en la barandilla fría. Y el metal mordió mi piel como dientes. Un paso. Y sería libre. Pero entonces. Un flash, el rostro de Paco en el bar. Su sonrisa verdadera. La única que me había hecho sentir visto. ¿Valía la pena borrarme por ellos? No. No valía. Volví a casa al amanecer. Empapado y temblando. Pero con una chispa nueva en el pecho, rabia. No la que quema y se apaga, sino la que se enciende lenta. Como una brasa bajo la ceniza. Empecé a planear en silencio. Mientras fingía sumisión, comía lo que me daban. Asentía las prédicas de mi padre, hombres no hacen eso. Debí. Pero por las noches. Escribía. No cartas, un diario. Páginas arrancadas de un cuaderno viejo. Donde vomitaba todo, el beso bajo el puente. La mano de Paco en mi cintura. El desprecio de Javier como un veneno. Soy gay. Garabateaba. Y soy un Pérez. Que les jodan. Esas palabras me anclaban. Me recordaban que el fondo no era el fin, sino el trampolín. La oportunidad llegó como un rayo en cielo despejado. Javier. Siempre el ambicioso. Había organizado una exposición en Madrid, Trillizos gallegos, identidad y mar. Un montaje pretencioso de fotos familiares y lienzos inspirados en la ría. Incluye una tuya. Debbie. Me dijo con falsa generosidad. Para que parezcas parte del equipo. Reí por dentro, el trillizo olvidado. Enmarcado como trofeo. Acepté. Y en el tren a la capital. Con el paisaje de Castilla desfilando como un borrón verde. Juré que esa noche cambiaría todo. Madrid era un caos luminoso. Un pulso que me aceleraba el corazón, la gran vía bulliendo de gente. El olor a churros y a asfalto caliente. La exposición estaba en una galería cerca de la Puerta del Sol. Paredes blancas llenas de nuestras caras idénticas. Pero distorsionadas por filtros artísticos. Javier y Miguel posaban para los flashes. Contando anécdotas de infancia que me excluían sutilmente, los trillizos. Inseparables. Yo me mantenía al fondo. Sorbiendo un vino agrio. Hasta que vi la pantalla gigante afuera, un anuncio proyectado para la muestra. Con nuestras fotos rotando. Y entonces. Mi turno. Pero no era mi foto la que apareció. Era un lienzo que había colado en secreto. Enviado por correo anónimo esa mañana, una pintura mía. Abstracta pero cruda. Con formas entrelazadas en rojos y azules que gritaban intimidad. Amor prohibido. Debajo. En letras blancas que cortaban la noche, David Pérez, el trillizo olvidado. Gay y vivo. El jadeo colectivo fue como un trueno. Javier palideció. Miguel maldijo en voz baja. Y los periodistas se abalanzaron. Micrófonos como lanzas. ¿Es verdad? Un escándalo familiar en plena exposición. Mi padre. Que había venido por insistencia de mi madre. Se quedó petrificado en la puerta. Su rostro un mapa de arrugas profundas. Yo salí a la calle. Bajo la pantalla que ahora repetía mi nombre en neón eterno. Y sentí el aire de Madrid llenarme los pulmones por primera vez. No era venganza, era verdad. Paco me llamó entonces.
Su voz rota al otro lado, lo vi en las noticias. Dios. Debe. ¿Lo hiciste? Sí. Respondí. Y no me arrepiento. El clímax no fue en la galería. Con los gritos ahogados y las miradas que me despellejaban vivo. No. Fue en el callejón detrás. Donde Javier me acorraló. Su aliento a vino y a pánico. Eres un traidor. Nos has destruido a todos. Sus puños se cerraron. Y por un segundo. Vi al niño que éramos. Peleando por un juguete en el patio de casa. Pero ahora. Yo era el que sostenía el poder. No. Javier. Tú me destruiste primero. Tú y Miguel. Fingiendo que no existo. Fingiendo que mi amor es una enfermedad. Él levantó la mano. Pero yo no retrocedí. Pégame. Le dije. Mi voz calma como el niño en calma. Pégame y confirma lo que el mundo ya sabe, que los Pérez somos cobardes. No me pegó. En vez de eso, se derrumbó contra la pared. Sollozando como un niño perdido. Tenía miedo. Debe. Miedo de que nos juzgaran. ¿De qué padre? Lo interrumpí con una risa amarga. Padre ya nos juzga a todos. Pero yo no vivo para su aprobación. Vivo para mí. Miguel llegó entonces. Arrastrando a mi madre. Que se tapaba la boca con un pañuelo bordado. Hijo. Por Dios. Susurró ella. Pero sus ojos ya no eran de reproche, eran de un dolor que reconocía el suyo propio. Mi padre se unió al final. Su silueta recortada contra las luces de la plaza. Vuelve a casa. Gruñó. Esto se arregla. Pero yo negué con la cabeza. El corazón latiendo fuerte pero firme. No hay arreglo. Vale. Hay aceptación. Y yo la encontré sin vosotros. En ese momento. Bajo el neón que parpadeaba mi nombre como un faro. Dije lo que nunca había dicho, os quiero. Pero no puedo ser el secreto que os avergüenza. Francisco me enseñó eso. Él me vio cuando vosotros no. Pago. Su nombre en mis labios fue como una llave que abría la última cerradura. Javier se enderezó. Limpiándose la cara. Ese cabrón. Él empezó todo. No. Corregí. El amor empezó todo. Y vosotros lo matasteis. Mi madre extendió la mano. Pero yo retrocedí un paso. No era rechazo, era espacio. Dejadme ir. Pedí. Y por primera vez. Mi voz no tembló. Ellos asintieron. Mudos. Y en ese silencio. El clímax se disolvió, no hubo gritos ni sangre. Solo la fractura limpia de un hueso que sana torcido pero fuerte. El regreso a Pontevedra fue un éxodo lento. Como el niño bajando perezoso al mar. La galería se convirtió en escándalo nacional, titulares en el país. Debates en la tele sobre la familia gallega rota por el tabú LGBT. Javier perdió su beca en Vigo, demasiada atención negativa. Le dijeron, Miguel dejó el rugby. Incapaz de soportar las miradas en el vestuario. Mi padre vendió el barco. No por necesidad. Sino porque el mar ya no le hablaba, ahora le gritaba mis verdades. Mi madre. Ella cambió más.
Empezó a tejer no redes, sino bufandas con hilos arcoíris que regalaba en silencio a las vecinas. Un acto de penitencia que nadie pedía pero todos notaban. Yo no volví a la casa de piedra. Alquilé un cuartito en la calle Real, con vistas al convento de las franciscanas. Y retomé la pintura. No como hobby, como salvación. Mis lienzos se llenaron de rostros, el de Paco, con sus ojos verdes que ahora veía en sueños, el mío. No olvidado, sino reclamado. Él reapareció un mes después, en la puerta de mi piso, con una botella de albariño y una disculpa que pesaba como una red llena. Fui un cobarde, admitió. Y yo lo dejé entrar. Porque el perdón no es olvido, sino elección. Nuestras noches volvieron. Pero diferentes, más lentas, más honestas. Madrid nos cambió. Me dijo una madrugada, mientras el sol se filtraba por las persianas. O nos reveló. La curación no fue lineal, hubo días de rabia residual. De llamadas ignoradas de Javier. De miradas torcidas en el mercado. Pero pagaron su precio, Javier se mudó a Barcelona. Solo. Escribiendo correos que no contestaba, Miguel se casó con una chica del pueblo. Pero su risa ya no llenaba habitaciones. Mi padre envejeció 10 años en uno, sentándose en el puerto a mirar el agua sin pescar. Y yo. Yo empecé a vivir correcto. No grande. No heroico, pintando en un taller prestado. Besando a Paco en el puente romano sin mirar atrás. Uniéndome a un grupo LGBT en Vigo donde las historias como la mía no eran escándalos, sino puentes. Hoy. 2 años después. Paseo por la ría con Paco. Su mano en la mía. Abierta al viento. La pantalla de Madrid es un recuerdo lejano. Pero mi nombre aún brilla en alguna parte. Un neón que no apaga. ¿Valió la pena el dolor? Siempre. Porque al final, ser visto no es ganar, es simplemente ser. Yo maté a mi hermano gemelo en el vientre de mi madre. O al menos eso es lo que siempre me susurró el silencio de mi familia. El día que mi nombre parpadeó en neón rojo sobre la Puerta del Sol. No fue para celebrar mi vida, sino para escupir mi secreto al mundo entero. ¿Y Francisco? El único que me vio de verdad. Me miró con ojos que decían, ahora sí. David. Ahora pagamos los dos. Me llamo David. Y en Pontevedra, donde el Miño serpentea como una herida abierta bajo el puente viejo. Ser el trillizo olvidado no era solo un apodo cruel de infancia. Era mi piel. Mi sombra. El peso que arrastraba desde que nacimos los tres, yo, Javier y Miguel. Idénticos como gotas de lluvia en el cristal de una ventana empañada por el Atlántico. Pero Javier y Miguel fueron los elegidos desde el primer llanto. Los fuertes. Los llamó mi padre. Un pescador curtido por las tormentas de la ría. Con manos que olían a sal y a red rota. Yo era el tercero. El que salió último. El que no gritó lo suficiente. ¿El débil? Murmuró mi madre una vez. En una noche de fiebre. Antes de que el cura del pueblo la callara con un rosario. Crecí en una casa de piedra en el casco viejo, donde las paredes rezumaban humedad y los secretos se filtraban como el humo de la chimenea. Mi padre, Manuel,